Ese tiro estuvo lindísimo. Mira. Esos son paisajes que se pueden poner en un video. Almendra. Almendra. ¿Qué, verdad? Ah, una tilapita. Miren, mi gente, son una persona que está. Sola. Ve, sí, por eso es. Espérate, Abby. Mira, ya subió para acá el agua. Vamos a seguir explorando por aquí. A movernos del lugar para ver si tenemos mejores capturas. En calle están picando mucho. He agarrado una 20 tilapia. De eso he estado casi todas. Unas que no son muy grandes. Y otras que no las vamos a llevar. Y no las vamos a consumir. Nos hemos quedado con las que se maltratan sacándolas. Pero buscamos mejores capturas. Porque en verdad no han sido tan grandes. Para lo que es nuestro país también. No dice que también porque más o menos lo que se agarra. Pero estamos tratando de buscar otro lugar que para ver si agarramos una pesca. Estaban con mi astucia. Miren, encontramos una fruta aquí como si fuera maíz. Una bolita que no sé de qué son. Estoy gritando que está Manuel. Encontramos el yache, desde que cayó se lo llevaron. Desde que cayó, pesca, pesca, pesca. ¡Yache! Buena pesca era. No, lo dejan vacío. Era grande la pesca, Era señor. grande. Desde que cayó. Ya, che. Estas ovejas Pero así es. Así es. A veces se van, era grande. La vi cuando venía. Vamos a seguir. Era para mí más grande que toda la pesca que yo he hecho. Por cómo se sentía. Y desde que cayó. Vamos a ver si aparece algo interesante aquí. No, no viene nada. Falsa alarma, mi gente. Sentí que me picaron, pero no venía nada. No, solo fue una falsa alarma. Yo ahorita viendo, vi que un pecado grande saltó. En la noche yo vi saltando algunos, porque estamos aquí desde anoche. Al parecer hay dos personas pescando porque hay como nylon. Sí, hay nylon ahí. Están picando, mi gente. Vamos a ver qué agarramos. Hay buena actividad. En verdad es un buen lago. Lo único malo es que las capturas no son grandes.
Y mira que le estamos dando con todo. Esos maíces son una gloria. A la próxima son 2 latas que vamos a traer. Sí, los maíz han dado resultados. No, pensé que los maíz le fuera a gustar a los pescados. ¡Ay! Digo mal. A ver, a veces se enreda, hay Venga dando. que percatarse de que no se enrede. Yo traía una buena captura y se me fue. Vamos a ver si hacemos una buena captura porque están picando. ¿Qué pasa? Después de tirar unos cuantos tarrayazos, decidimos a ver, porque explorar un poco en un bote que tenemos. Entonces están vamos picando. a estar andando dentro de la presa ahora y conociendo el lugar. Miren, señores, cómo se ve el campamento de nosotros. Allá estamos en el bote. Eso está bellísimo. Sí, a mí que me importa. Que el bote se puede Yo pichar. no soy ciego. No sé si se escucha, mi gente, pero estamos aquí en el medio, en una jaula flotante. Esta jaula la utilizan para criar peces en el medio del agua porque lo que es el oxígeno, la comodidad, se hacen buenos proyectos aquí. Por eso es que esta presa a veces está lleno de peces, pero yo me imagino que cuando se van y se dañan estas jaulas se escapan de esos peces. Estamos pescando. Disfruten esta aventura. ¡Ay! Aquí. Denle like. Se nos hizo de noche, señores, para llegar al campamento. Ahora vamos a llegar a preparar la cena. Ahí. Ya estamos llegando ya. Es increíble que nosotros casi acampamos por ahí. Y tú sabes la suela que hay que dar para llegar aquí. Ahí sí. ¿Sabes qué es él? Me da ese pedazo grande, mami. Papi, Buenas noches, mi gente. a mí dame un pedazo Estamos en chiquito. otra parte de la aventura de nuestro campamento. Miren cómo están los niños ahí, tranquilos. Estamos aquí, a la orilla del lago. Ahí está mi esposa. Haciendo parte de la cena. Miren qué bien se ve esto. Qué parrillada aquí, chuleta, salchicha, por ahí hay pollo, pescado. Aquí está ella en su trabajo. Entonces, miren cómo tenemos armado el campamento, señores. Miren, una lámpara solar que no sirvió de mucha ayuda. Tenemos varios años con ella ya, muy buena. Se la recomiendo. Mi esposa la vende en su tienda en caso de que le interese. Miren qué bien, ahí alumbra lo que es la parrillada. Aquí están nuestras casas. Mírenlo ahí. En esta casa que estamos durmiendo. Ya con hoy tenemos 2 días de camping. Hoy es el último día, nos pensamos ir mañana. Miren dónde está nuestro vehículo, qué bien. Porque accedemos a la misma presa en el vehículo. El vehículo. La casa mía y de mi esposa donde estamos durmiendo. Y esta es la más grande, están durmiendo los niños. Anoche dormimos todo ahí, que caben 5 personas. Pero ya se acostumbraron, perdieron el miedo y ya hoy van a amanecer solos. Entonces, aquí estamos en la cocina. Mira, la dejan quemar.
porque el fuego... Esa fue la de Manuel que se la comió. Él se comió la mitad. Hay que bajarle el fuego a esta estufa, mi gente. Díganme por dónde se encuentra el botón de esta estufa, porque es como un modelo. Vamos a un de agua, vamos a Hay que bajarle el fuego. Entonces, sigan viendo, disfruten este video y apóyennos con nuestro canal para más aventuras como esta. Ahora, iba a comer a comer un poco, disfruten esta parrillada. Y este soy yo, el creador de Paez TV. Mamá, se me está cayendo toda la salsa. Papi, claro, mi amor, Así es porque eso que- es normal, siéntate. Seguimos en esa salsa. Tenemos que usar bien la mente, hay que depositarla en una cantinita y ahí metemos la salchicha y usamos la salsa Ay, tú no te sabes tu papi, mira. sin dañarse. Yo no tengo etiqueta, lo que a mí me guste de ahí agarre, me lo voy a comer. Ellos están seleccionando, mi gente, la salchicha y la chuleta cuando son todas las salchichas de la misma marca y del mismo tamaño. Y la chuleta también. Ay, es mía. Ay, ay. Yo soy la que me estoy quemando aquí. Eso no no se- me dejas lo que se ayudar. deben de poner en el centro, mi amor, Eso no es chuleta. es la chuleta. La salchicha no, la salchicha es tan rápida. Ay, sí. Coge esa ahí para ti. Está aquí. Miren, señores, lo que yo les digo. Se entra ahí, la salsa, y se jugosamente. Ellos se la tiran así y se va por los lados. Y se le cae. Y después se están riendo y no saben que están desperdiciando la salsa. Qué chistoso. O con una brochita. Si quieren dar su opinión, ya yo lo sabía. Una brochita se le puede echar. Esta salsita no pica bien. Aquí es que está la magia de esa salsa, en la salchicha para mí. Préstame la salsa para acá. A veces yo cuando dije que el pescado y pollo, el pescado allí está, en el pote amarillo. Los cerdos que vinieron ahorita Y vinieron. además ahí está la presa. Ahorita vinieron unos cerdos mientras damos una vuelta en el bote. Vinieron unos cerdos, invadieron el campamento. Nosotros lo veíamos de allá a lo lejos, Porque estábamos en el bote. haciendo un desorden. Ellos se nos llevaron. ellos Y estaban- hubiéramos podido dejar, eso sí hubiera sido un boom. estaba de Si se hubiera quedado interesante. un trípode. No, mi dame esa chuleta Si que yo está ahí hubiera de tinita. pensado, yo hubiera agarrado y engancho el cuchillo en un árbol grande y pongo el celular de ahí. Pero se le falta amor. Pero importa, se ve siéntense que esa pa' salchicha, mamá. siéntense para acá atrás para que abarque todo. Sí, porque ellos están arriba de la De comida. la ahí. fogata. Eso no Me más. dame otra. Todo eso estaba crua. Deja eso de último. Me dame otra. O baja mi chuleta de último. Yo también. Me dame Yo otra. no voy a dejar yo no tengo chuleta, yo voy a dejar la chuleta. Si hay otra Me salchicha, dame una Rosalía, carne. Dame una masilla. Eso está pues, muy bueno. Esa salchicha tan ya se van me a la comer. pasa. Toma. Yo voy a coger esto, Y mira. se cambia, toma. Sí, dele Mira, ya. este palito. Ma. Nomás va a salir Rosalía en el video entero allá adelante. Ay, no, estoy quemándome, por favor, venga alguien. Muévanse para acá atrás, siéntense, siéntense mi gente en el Esa colchón. no, papi, esa no. Esa está media cruda. Bueno, cojo. Yo te la doy ahora, mi amor. La gallura aquí. La creíste. Javi, bien, déjame quién. Claro que sabe bien. Mándame lo mío. Mi silla. Ven, mi amor, cógela. Espérate, abran paso, que llegó el patriarca. Mira qué bella se ve la luna. Wow. Ahora es. Mate. Mira. Comiendo bajo la luna, pero qué lindo. Es amarilla entera. Me asusté con Era que blanca, esta ahora luna. está amarilla. Déjale la guagraba. Esa luna está linda, mira, mira. Una Está estrella. ocultando ya. Las estrellas son más. ¿Cómo se dice esa luna? Ma. Tiene un nombre que llega cuando llega. Dame lo mío ya. Son las 8:35 minutos de la noche
Y miren qué hermosa se ve la luna en el lago. Miren, miren, bellísima. Ustedes la están viendo aquí a través de unas cámaras, pero realmente nosotros que lo estamos viviendo es que sabemos lo espectacular que se ve. Miren, eso es las 8:35 de la noche. Miren qué belleza, señores. Miren cómo se ve el lago bañado por el resplandor de la luna. Bellísimo. Soné como poeta ahí. Deberían de suscribirse por eso que dije. Miren, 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 miren ahí, miren. La luna, el lago. La casa, que están allá. Miren, mi familia. Esa es la de papi. Colchones, lona, los niños, mi amada esposa, parrillada, quien como nosotros en este momento, en que después vengan los ajetreos a llegar a casa, estudio, trabajo, pero esto sí lo vamos a disfrutar. Sí, Y pero invitamos a ustedes también que saquen momentos en su vida así. Entonces, miren, parrilla, lago, familia. Y esto es gratis. Lo bueno de esto, cuando quieran venir, pueden decirnos Exacto. que esto es gratis, que no hay que pagar nada. La Síganos, naturaleza es suscríbanse a gratis. nuestro canal. Nosotros lo traemos en nuestro vehículo. Vivan esta experiencia gratis. Nomás tienen que apoyarnos. Como le dije, miren, luna. No, que gratis el lugar, que esto está Familia. totalmente abierto al Sí. público. Mi esposa dice que es gratis el lugar, pero yo digo que es gratis traerlo también. Yo cubro todos los gastos. Si se suscriben a mi canal y me tiran y quieren venir, Mami, ¿tú me puedes hacer otra? yo lo llevo. Miren, la casa de campaña. Que yo no tengo el conteo. Es un lugar totalmente libre, al aire libre, es gratis. En realidad cedimos por una propiedad de una persona. Permitimos que nos dejaran pasar, en que la presa es gratis, andamos con un bote, que ustedes lo van a ver en el transcurso de otros de nuestros videos. Yo voy a, cuando tú me des una Entonces, tortilla, yo voy a quitar esto es un esa lugar chichita y gratis, la voy a poner ahí en esa pero seguro, porque accedimos por una propiedad que hay varias casas y nosotros estamos aquí con nuestro vehículo y todo. Ven por la otra. Hermoso. Estamos en República Dominicana. Vamos a seguir con este video. Ahora viene la segunda parte de la comelona, tortilla para taco. Ahora nos vamos a comer unos taquitos y después, si nos comemos todo eso, nos da hambre, tenemos el agua ahí para ir a agarrar los camarones, las jaivas y los peces. Así que ya ustedes saben. Eso es que se gate el celular, eso parece. Esa es la que está. Aquí es así. Cualquier salchicha, ¿no? Como yo voy a agarrar la tortilla, lo voy a disfrutar ahora. Ellos hay otra salchicha mía ahí, ¿verdad? Claro. Yo nomás llevo dos. Yo nada más llevo dos. Yo también llevo dos. Y yo dos. A mí ya no toca más. ¿Yo por qué? Tú te comiste una chuleta. Entonces ustedes sí se pueden comer todo, yo no. Tú te comiste una chuleta. Estamos grabando, no opines que tú vas a comer chuleta también. Es una chuleta para cada uno, mi amor. Hay un pedazo de chuleta para cada uno, por eso digo que no peleen. Del mismo tamaño. Pues vamos a esa costilla ya. ¿Cuánto llevas, mami? Vale, lleva como te. Bueno, lleva dos tortillas. Dos Y salchichas. tortilla para taco hay como 20. Y eso que nos comimos de ayer. Esta mañana desayuno. Mira, me echaron mis salchichas. Entonces, pero calienta eso, mi amor. Caliéntalo. ¿Pero qué es esto? Gente. Qué hermoso, eso no se puede dar. Deja eso. No viniera a este lugar así. No, no se puede apreciar. Qué belleza. Ay, no tiene buena salsa. Ahora sí, voy para allá. Pon tortilla calenta, mi amor. Que voy a comer. ¿Qué es esto? Se va a quemar tu chuleta, cógela. ¿Cuál es la mía? Esa del medio. Esa. No, Cuidado que eso, el palito se está. eso le falta a la que está. Eso. ¿Para qué le falta? Mami, mira, ahí en un plato hay salsa. Papi, ¿qué? Pero tú no tienes salsa, mi amor. ¿Quieres comerte mucha salsa? Echen salsa, mi gente. Y eso hay que ir intercambiando. Esas chicas ya están más cocinas sin intercambio. Yo voy a partir esa salchicha en dos porque Aquí hay una partida en dos y tú quieres coger esta. no, yo esa que ya tapa, yo comerme
Pero digo yo, bueno, también. Le pago mi taco, no puedo esperar que esté. Yo no me llevo ninguna chuleta porque no comí. La mamá comí 2 salchichas. No comía. ¿A tú que te va a llenar con tu comer eso? Déjame cambiar la posición del palito Papi, tú ves que por eso que no te quiero echar tanta. para que se cocine este lado. La mía. Pues sí, mi amor, lo que pasa es que ya esa está. Esa yo voy a tener que esperarla. Es buena esa salchicha. Tú ves, esa es otra parte, otra experiencia de Buena y anuncio. económica. Cuando las marcas empiecen a patrocinarlo, ustedes la anuncian. Sí. Miren, esas salchichas que nos estamos comiendo son económicas y son buenas. Vamos. Como le estaba diciendo ahorita en el video, ya terminamos de cenar. Miren qué hermosa fogata acabo yo de hacer ahí para alumbrarnos. Miren cómo se ven aquellos allí apilados, acotados. Entonces, miren, ahora sí se aprecia todo el área mucho mejor. Entonces, para la noche, miren el campamento, hasta el campamento se ve más que ahorita en el video. Pues la fogata. Ahora vamos a relajarnos un poco y a disfrutar esta rica fogata. Miren el cielo, no tiene como tanta estrella, pero la luna sí está brillando por su luz, como dice un refrán. Mira qué claro se ve todo eso desde el resplandor de la luna. Y es que seguimos disfrutando. Forest TV.